Maintenant, il y a un exercice de pendule simple. هنا راه معطينا هذا ال système pendule simple، عطينا هذا ال système و thêta راه معطينا هنا. Thêta هنا راه ندير لنا inférieur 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 à 1. صاي، معناتها كي يديروا لك هذا الشكل معناتها تعرف باللي le développement de Taylor، développement limite اللي هو النشر المحدود، تعرف باللي sinus thêta راهم قايلين لك باللي sinus thêta معناتها le développement limite تاعها، pardon، ماشي sinus thêta، cos thêta، le développement de cos sinus thêta égaux à 1 moins θ au carré sur 2. هذه هي. طيب، كي يديروا لك thêta، بصح كون يديروا لك هكا، par exemple كون يديروا لك هكا ما يكتبوا لك والو، معناتها تعرف باللي le développement limite تاع cos thêta هي 1، 1 وحدها. طيب، بصح mais راهم دايرين ال 1 معناتها ال développement تاعها هو 1 تكمل deuxième ordre moins thêta au carré sur 2. دروك نحلو. دروك هنا نديرو l'équation، قال لك trouver l'équation différentielle de ce mouvement، معناتها هادي le pendule راه يروح منها. طيب، رانا نعرفو بلي thêta تكون صغيره. علاش دايرينها لنا صغيره؟ Parce que باش تولي تحرك غير تما كاينه كنت une fois تعطيها la force فوق طاقتها غادي يحدث un choc، معناتها le système تاعنا يديفورما. صاي، دروك نديرو، نعرفو بلي Lagrange L égale EC moins l'énergie potentielle، donc L égale EC تاع la masse هادي c'est un demi m x point au carré، un demi m x point au carré moins l'énergie potentielle. L'énergie potentielle شحال عندنا؟ عندنا l'énergie potentielle de poids. هنا نشوفو zéro راهم عاطينا هنا repère، ما راهمش عاطينا هنا تحت. من راهم عاطينا هنا تحت؟ الفوقا كي نقول هذه هي ال H، H هاي تحت من لهنا هي ال H، هذه هي ال H، معناتها ال thêta هذا شو؟ هذا هو ال x، هذا هو ال x، x تاعنا. معناتها الزاويه ثيتا شن نديروها؟ نعرفوا باللي كاين علاقه بين x و thêta، نعرفوا باللي sinus thêta égale quoi؟ Sinus thêta égale quoi؟ Sinus thêta égale x مقابل على الوتر x sur L، هذا L الوتر x sur L، x sur L، و cosinus thêta égale quoi؟ مجاور على الوتر اللي هو هذا H sur L، donc H نعتبرو H sur L، sur L، معناتها H égale quoi؟ H égale L cos thêta، cosinus thêta، وال développement تاع cosinus thêta هو شوالا؟ هو 1 moins thêta au carré sur 2، donc H égale L cosinus thêta هي 1 moins thêta au carré sur 2. لازم دير développement limite. دروك هنا نعوضوها هنا moins l'énergie potentielle c'est quoi؟ C'est m g H، m g وال H نعوضو L fois 1 moins thêta au carré sur 2، 1 moins thêta au carré sur 2 مضروبة في L. هذه هي. دروك نديرو الاخر تاعنا. Avant ça عندنا بلي ال x وهنا عندنا thêta، عندنا ال x وعندنا thêta، معناتها اما نرجعوها en fonction de x ولا اما نرجعوها en fonction de thêta. حنا نعرفو بلي sinus thêta est égal x sur L، sinus thêta égal x sur L، نخرجو ال x، x égal L sinus thêta، développement تاع sinus thêta c'est thêta، développement limite تاع sinus thêta égal thêta، معناتها هنا شتولي لنا égal L sinus thêta c'est thêta، معناتها x égal L thêta. كنت بغيت تحسب degré de liberté تلقى 1، خاطر عندنا علاقه واحده تربط بين x و thêta وعندنا deux variables كما كنا نديرو. Donc دروك تولي لنا L égal un demi m x point، وهنا عندنا ال x. وين راهي؟ هنا عندنا ال x، معناتها x point. كون ندير هنا ال point، هنا تولي لي point، معناتها L au carré thêta point au carré. Donc L au carré fois thêta point au carré moins mg، وال moins في ال moins c'est plus mg L، L ما نسوهاش L خاطش نشرها au même temps، mg L fois thêta au carré sur 2. هذه هي. دروك نديرو d rond L par rapport à thêta point، خاطش هنا عندنا variable هو thêta، égal. دروك thêta point عندنا غير هنا، دروك ال deux تهود مع ال deux، تبقى لنا m L au carré، m L au carré thêta point implique d sur dt de d rond L par rapport à θ point égale à ml au carré θ 2 points، θ 2 points. هذه هي. Donc d rond L par rapport à θ دروك égal، نعاودو نولو لهذه، هذه هي اللي رانا نشتقو منها، هذه هي. Donc هنا thêta point تروح بال zéro، خاطش انا نحوس على thêta، ال thêta ما راهيش هنا، هذه تروح بال zéro، ما عندهاش thêta. mg L، دروك mg L thêta au carré sur deux، deux يهود مع deux يختزل، تما يولنا mg L thêta égal mg L thêta. هذه هي. دروك نديرو لاغرانج، نديرو هذه moins هذه، هذه moins هذه، تما دروك تولينا m L au carré thêta deux points هي هذه moins mg L thêta. صحيح، هذه هي. دروك هنا صح قلنا هذه ال moins وال moins مع ال moins تعطينا plus. هذه هي. دروك شدير؟ Mais دروك قبل كيما هنا ال zéro درنا هنا ال zéro، ال zéro راه هنا، le repère ما دارهولناش هنا، يعني من راهم دايرين هنا ال H راه تحت، معناتها راه تحت ال zéro، راه بالسالب. معناتها هنايا كيما ال H هنا نديروه moins، معناتها هنا تولينا هنا لاغرانج كانت بال moins وال moins تاع القانون، تما تولينا هنا plus، هنا تولينا plus، واه هنا تولينا plus، معناتها هنا في لاغرانج هنا تولينا plus، معناتها دروك pardon كاع الا هنا خليتها moins، هنا تولي لك moins، خاطش هنا درنا plus وهنا غتنشرها تقعد لك هنا moins، وهنا تولي لك moins، وهنا تولي لك moins، معناتها دروك هذا ناقص هذا صاي، غير من ال H كان راه تحت الصفر. بصح كون داروه هنا، كون داروه هنا معناتها ال H يولينا ال H كيما هنا درنا L cos thêta، معناتها هنا شي يولينا L moins L cos thêta، L cos thêta. هذه هي. كون كان ال zéro هنا، كون كان ال zéro هنا نديرو هاد العلاقة صاي، معناتها هادي ماشي في الاخر. دروك mais راهم عطينا هنا direct moins L cos thêta normal، وهنا طيحنا بال moins، معناتها هذا moins هذا، هذا ناقص هذا، مع الناقص تاع القانون عطينا plus، plus mg L thêta égal zéro. Donc divisé par m L au carré. دروك شتو تولينا؟ تولينا thêta deux points، thêta deux points plus هنا هادي غادي تسامبليفيها مع هادي، وال L au carré تسامبليفيها، تما بقى لك g sur L، g sur L thêta، g sur L thêta égal zéro. وهذه هي، هذه هي l'équation différentielle مكتوبة من الشكل thêta deux points plus oméga zéro au carré thêta égal zéro. Donc la pulsation propre oméga zéro égal la racine de g sur L، g sur L. هذه هي. نروح نشوفو exemple اخر على le circuit. قال لك هنا le circuit ci-contre est constitué d'un condensateur de capacité C est égal à 5 microfarads, d'une bobine d'inductance L égale à 0,5 mHz et d'une résistance R. D'une valeur de 5 milliohms. Le condensateur est initialement chargé à une tension de 25 volts. Premièrement, à l'aide de la loi des mailles, déterminer l'équation différentielle que satisfait la charge Q dans le circuit. راه عطينا هذا ال circuit، راه عطينا bobine L، وراه عطينا la capacité، عطينا la résistance. ال résistance من راه عطينا هنا résistance، شدير la résistance؟ حنا شنو نعرفوا la résistance شدير؟ المقاومه، يعني تقاوم لنا، تعرقل مرور التيار الكهربائي. معناتها شو تعتبر هي؟ تعتبر كيما في الميكانيك شو قلنا؟ قلنا من تعتبر amortisseur، يثبط لنا. دروك نشوفوا بلاغونج، غادي نشوفوا كيفاش نتصرفوا معاه. La solution، شا عندنا؟ عندي بلي Lagrange égale quoi؟ Égale l'énergie cinétique moins l'énergie potentielle. كنا نديروها في الميكانيك كيما هكا، mais في ال circuit ما غاديش نخدمو بهذا. في ال circuit ما غاديش نخدمو بهذا، غادي هذا. دروك شنو نديرو؟ نعرفو بلي la loi des mailles شا يقول؟ يقول la sommation de U، la sommation de quoi؟ De potentiel égale à zéro. Donc شا عندنا؟ عندنا UL وعندنا UR وعندنا UC. Donc UR plus UL plus UC égale à 0. Donc R est égal à RI. هنا قال لك satisfait la charge Q. معناتها en fonction de la charge. معناتها هذه RI plus UL. UL est égal à quoi؟ C'est L dI sur dt. L dI sur dt plus UC, c'est Q sur C égale à 0. Donc, I هي شنو؟ حنا نعرفوا بلي I est égal à dQ sur dt. نانجكتوها هنا. دروك واش تولي لنا دروك؟ RI تقعد RI plus L dI sur dt هي شنو؟ هي I point. هي كيما نقول dI sur dt هي I point. معناتها وحنا نعرفوا بلي ال I هي dQ sur dt، و dQ sur dt هذيك كيفاش نجمو نكتبوها؟ نجمو نكتبوها Q point، pardon، Q point. معناتها حنا نعرفوا و dI sur dt هذه تزيد تشتقها، ما تولي لك I point، هنا تولي لك Q deux points، معناتها L Q deux points مشتقة الزوجة plus Q sur C، pardon، le UC c'est Q sur C. هذه هي. Donc L Q deux points plus Q sur C، Q sur C égale à 0. Mais هنا ال I هي شنو؟ ال I هي Q point، معناتها نكتبوها هنا Q point. دروك نرتبوها، دروك تولي لنا L Q deux points plus R Q point plus Q sur C égale à 0. دروك نديفيزو par L، دروك تولي لنا Q deux points plus R sur L، R sur L Q point plus L sur C Q égale à 0. هذه هي l'équation différentielle. هذا ال oscillateur كيقول لك oscillateur harmonique libre amorti، libre amorti. هادشي علاش قلنا هنا كاين l'amortisseur. في بلاصه l'amortisseur ال résistance هي اللي تعرقل لنا مرور التيار، تعرقل لنا le mouvement تاعنا. هذه هي، معناتها تكتب من الشكل هذه كي تسيبها كيما هاك. دائما في ال libre amorti تكتب هذا الشكل Q deux points، هنا Q deux points plus 2 lambda Q point plus oméga 0 au carré Q égale à 0. Lambda, c'est la coefficient d'amortissement. La coefficient d'amortissement, lambda. وهذا oméga 0 bien sûr la pulsation propre. كون دير المطابقة تخرج لامدا. هذه هي. دروك هنا هنا 1 sur LC، c'est 1 sur LC، خاطر هنا divisé par L، معناتها تولي 1 sur LC cube. Donc هنا oméga 0 au carré est égal à 1 sur LC et 2 lambda égale à quoi؟ Égale à R sur L. R sur L implique lambda est égal à R sur 2L. هذه هي. دروك هذا هو. من بعد ان شاء الله دوك نشوفوا la solution تاعنا.